Subway hunto ku Smith Dorlas, unda ku bo ta na Aruba tin un Subway serka di bo. I Smith Dorlas ku su te i kòfinan saludabel delisioso i tambe su kafé den De La Sallestraat ku tremendo ambiente ta presentá nos entrevista di dia pa awe ku Kimberly de Cuba di Telefon pa Hubentut. Kimberly, bon dia. Bon dia Aldrich, hopi danki pa brinda nos e espasio un biaha mas den bo programa pa nos por tei pa informá pueblo kiko nos ta bezig kuné. Hopi tempu sin tende di boso. Promé biaha p'e aña aki. Kon a bai ku aña 2023? Wèl, aña 2023 tabata unu tremendo pa Telefon pa Hubentut. Nos ta wak ku despues di Covid, esaki tòg, aunke bo ta wak Covid komo algu negativo, pa nos esaki tòg a yuda nos hopi. El a habri hopi portanan pa proyektonan nobo, pero tambe nos ta wak ku nos outreach nan ta subiendo cada biaha mas. Kiko ta outreach? Outreach ta eigenlijk cada biaha ku nos ta bai na e problema, dus ku nos no ta sinta i warda por ehèmpel e yamada, e chatnan drenta. Nos mes ta bai skolnan, nos mes ta krea proyektonan, nos mes ta bai unda e hubentut di Aruba ta, anto esei ta outreach. To normalmente nos tin un averahe di 9000 outreach of kontakto en general, anto e último tres aña. 9000 pa aña? Korekto, pa aña. Ah, hopi. Anto e último aña esakinan ta surpasando 11.000, dus nos ta bezig ta wak na kiko e averahe ta bai ta despues di covid. Awo e outreachnan aki riba ki tereno tópiko na bosonan ta aserká e hóbennan òf bosonan ta trese pa nan e diferente engagementnan ya palabra ku mi ke rondia pa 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 bosonan tin un relashon ku nan kiko ta e tópikonan? E tópikonan semper ta varia, lokual ku nos ta hasi ta basá riba nos jaarverslag, hopi biaha nos ta wak kua tabata e tòp tópiko ku nos a wòrdu kontaktá dor di e hóbennan pa kuné, lokual ku ami sa for di kabes algun tópikonan ku a bin dilanti hopi e último tres añanan ta por ehèmpel e tópiko di mental health, tambe hopi problemanan na kas, pero bullying ketu bai ta un di e tópikonan ku ta sigui bin den nos tòp. Dus eseinan ku mi por pensa for di kabes esei ta e tresnan, lokual mi ta kòrda si den e aña di covid dus 2020 Un tópiko ku a resaltá tabata e uso di internet. Kon e hóben por ta safe riba internet? Esei ta un di e tópikonan tambe ku a bin dilanti ku normalmente no ta un di e tópik ku sa bin asina frekuente. Dus esei tòg ta un diferensia ku nos ta nota. Ya. Resientemente mi ta nota den e raportahenan di polis hopi hóben ta envolví den bringamento. Anto nan tambe ku arma, dus I awor ta ku machete. Kiko ta e trend ku boso ta nota bou di hóbennan? Nan nan ta informá boso ku gangnan ta aserká nan, e issue di gruponan bringando ku otro. Oe, nos tin bringa awe na patras di Benihana. Bin boso haya. Kosnan asina ke mi ta imaginá mi ta ta kon e mundu ei ta draai, kiko bosonan ta detektá ku boso por bin ku proyekto pa resolvé òf atendé ku e tópikonan aki bou di hóbennan? Wèl, sí. E diferensia ta ku eigenlijk en prinsipio gèng nunka no tabata un problema si bo wak e riba e riba su mes en general. Lokual ku nos ta wak hopi sí, e uso di social media ta pone ku esakinan ta wòrdu eksponí hopi mas. Antes, por ehèmpel, ta sosodé bringamentu na skol tur dia, pero niun hende no sa. Pasobra bo no bo no ta yega hopi fásil na informashon ei. Anto awor aki p'esei hopi hende ta pensa, no, tin hopi problema rònt mundu, pero eigenlik tur esakinan si bo sinta pensa semper tabata eksistí. E úniko diferensia ta ku awor aki social media ta pone ku hopi fásil ami por wak por ehèmpel kiko ta pasando na e otro punta di e isla. Esei ta un verschil ku anos ta wak, pero banda di esei algo ku ta hopi importante, tur kos ta kai bek na norma i balor. Anto si nos bai wak por ehèmpel 20, 25 aña pasá, un mama tabata na kas henter dia ta kuidando su yunan. Awendia e kosto di bida a subi ku un mama no por ta na kas kuidando su yu henter dia. E e mama tambe mester buska un trabou i hopi biaha E trabounan aki ta rekerí hopi ora pafó di kas ku eigenlik e pregunta ta ken ta edukando e yunan. Esei eigenlik ta ta tur kos ta kai bèk na dje. Ja, ja, ja. Ultimo tempo bringamentu den bus. Tur caminda. Mai tampoco video teribel y asina aki aya constantemente ta cosnan y awor aki trobe ayera weekend den areanan cu e hobennan mester por ta pensa cu como bo bay cu machete den un parkeerplaats of ban bisa bay den zona turistico bay anda otro cu pistol ta ta cosnan con e con ta drenta e cabes nan ami no por comprende tin biaha y ta con bin e decadencia ey ta ta keda produci e fenomenonan ey. Awo pa bin bek un rato bosonan mester di voluntario awo e voluntarionan con nan por yuda ken boso mester pa pa bay yuda boso den e aña aki? Sí. Normal ta tur aña na luna di aprel nos ta buska voluntarionan nobo. Nos voluntarionan nos ta yama nan mentor. E motibu ku nos ta yama nan mentor ta ku promé ku nan por bira un voluntario serka nos, nan ta sigui un training ku ta konsistí di 26 module. E 26 modulenan aki ta enserá por ehèmpel tópikonan ku por bin dilanti na momento ku nos mentor ta yuda nos. Den kiko e mentor ta yuda nos? Eigenlijk nan ta e persona ku ta kontestá e telefon di un tres un na e sentral. Banda di esei nos tambe tin e servisio di chat i email, anto e mentornan aki tambe ta kontestá esaki. P'esei ta importante ku nan ta vòlg tambe e training aki di 26 module pasobra einan nos ta duna nan un guia kon bo ta hiba un kombersashon por ehèmpel na telefon kompará ku na chat. Paso believe it or not e tin un diferensia. Anto esei ta eigenlijk konsistí e training, e training ta full e luna di mei. Nan ta dies anochi, anto e una bes ku e persona pasa e dies e dies anochinan aki e ora e ta vòlg un stage di seis ora total. Anto una bes e pasa ful e parti aki ofisialmente e ta un mentor serka nos, anto e ora e por kuminsá hasi e trabou voluntario na na un tresun. Ok, wèl, e ta wòrdu kapasitá, ta basta training e tin ku sigui, disiplina tambe pa e por ehersé e ròl aki. Ken boso mester? Ki edat bo ta buskando i si ta adulto, si ta hóbennan? Wèl, e prinsipal ku mester sa ku bo no mester ningun diploma, bo no mester a vòlg ningun estudio, pasobra dor ku nos ta zòrg pa e persona risibí tur training ku e mester, E ora am cualkier persona ta welcome cerca nos. E edad minimo cerca nos ta 16 aña, anto nos no tin un edad maximo. Pakico nos ta enfoca tambe riba 16? Pasobra hopi biaha hende ta pensa si, pero ta un hoben, con e ta bay conseha otro hoben? Wel, door di experiencia nos a wak algo cu yama peer to peer. Esey ke men mas cerca bo edad ta, mas Fácil bo ta comprendé situacion di e persona. Anto, por ehempel, un hoben di 16 aña cerca nos cu ricibi e training aki di di e training básico, e ta capacitá suficiente cu e por guia un otro hoben pa cu problemanan cu e lo por enfrentá cuné. Ya, ya. Well, interesante. Cuanto voluntario boso mester pa operá? Wel, actualmente nos tin 35 voluntario activo. Nos semper ta busca mas voluntario dicon pasobra um, e ultimo 3 añanan aki nos ta asistiendo tambe e islanan um, Saba cu Statia, ke men e voluntarionan cerca nos ta contesta telefon y ta yuda nan. Y tambe e ultimo aña aki nos a cuminsa asisti Boneiro, ke men apart di e e muchanan y hobennan di Aruba, e tres islanan aki tambe ta tuma contact cu nos. Dus p'esey nos ta keda busca voluntario pa asina, ya, eigenlijk e e horario di voluntario ta dos ora so pa siman, ke men e no ta hopi. Anto mas hopi voluntario bo tin, e ora e ta baha tambe e intensidad pa cada voluntario e oranan ke ta duna y tambe nos ta percura cu semper tin dos voluntario na central pasobra bo por haña bo cu dos yamada ta drenta na mesun momento of kisas un yamada cu ta basta largo y ta un caso serio anto e ora e otro persona ta stand by cu si tin mas yamada ta drenta esaki por atende cu nan. Ya. Ke men ami m'a wei te publikashonnan den media ku boso nan a bai islanan ariba, boso a duna presentashon kiko, m'a kere pa ta pa yuda nan mes hasi e lugá bosonan ta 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 back up nan òf bosonan ta ke men voluntario di Aruba ta duna konseho i asistí hóbennan ku tin nan issuesnan. Na Sint Maarten, na Saba, na Statia. Saba, Statia ku Boneiru, si. Oh, ok. E motibu tambe di esaki ta, eigenlijk e idea ta ku nos no ta bai keda pa semper ta hasi esaki. Esaki ta un asistensia temporal. E idea ta ku, ya, antes tabata tin na uno na Sint Maarten, pero debí na diferente sirkunstansianan ku e islanan a pasa den, Esei a pone ku Sint Maarten no tin su su telefon, su hulplijn mas. Dor di esei anos ta yudando Stacia ku Saba, anto e idea ta ku na momento ku Sint Maarten por para riba pia trobe e por tuma over e islanan aki mirando ku nan kultura ta hopi mas serka. Aunke mi tin di bisa si prome ku nos a kuminsá ku e asistensia aki nos a vòlg un training di nan kultura, di tur e aspektonan sosial, un tiki di tur kos di e islanan aki. Promé ku nos a asistí. Banda di esei, pakiko e islanan aki no por tin un un telefon hulplijn di nan mes? Ta pasobra e isla ta hopi chikito ku na momento ku e yama, un un mucha yama anto ta papiando hopi biaha e por nan por rekonosé su stèm, dus e anonimidat no t'ei. Òf por pasa ku na momento ku e ta konta algu anto nèt e persona ku ta na telefon ta su bisiña òf ta un tanta. Dus e e. E poblashon ayanan ta asina chikito ku ta pone ku nan no por tin nan mesun telefon hulplijn ayanan. Wel, e tambe ta haye tremendo ku ku personanan akinan pasobra nan por yuda ku nan kurason, ku nan mente, ku nan eksperiencia, duna kompashon i tambe konseho na esnan di otro islanan. Tremendo esaki ta, un bunita proyecto, un proyecto ku merece di gana premio ami ta haya pasobra ya, pasobra bo ta yudando humanidad pa mehora nan nan bida dor di bo experiencia, dor di bo conseho ku bo ta duna, hopi bon. Awor un hende ku kier hasi e trabou aki, Ba bisa wori ku bo ta traha dos ora òf bo ta funshoná dos ora pa siman. Pasobra tin hende ku ta pensa, si mi bira un konsehero òf mi yuda komo voluntario Telefon pa Hubentut, mi por ta den un fiesta òf na un restaurant òf mi por ta den un selebrashon di famia, nan ta yama mi bai papia ku hóben. Kon e ta kon e ta pasa? Kon bo sta organis'é? Ok, esei sigur no ta tuma lugar asina. Nos tin un schema, por ehèmpel, mi ta bai duna un ehèmpel, ami ta bira un voluntario na Telefon pa Hubentut, mi tambe ta anónimo mesun kos ku kada di e muchanan i hóben ku ta yama. Esei ke men ningun di mi famia no sa ku mi ta un voluntario ayanan, anto esei ta pone tambe ku mi tin un schema. Por ehèmpel, dor ku Telefon pa Hubentut e e linia di di yamada ta habrí di dos or pa seis or, nos tin dos diferente dins, anto unu ta kore di dos or pa kuater, e otro ta di kuater pa seis or. Dus por ehèmpel, ami sa ku tur djamars di dos or pa kuater, esei ta e dia i orario ku ami ta sinta komo voluntario, e ora ami ta perkurá pa e ora ei mi ta disponibel pa esaki. Por ehèmpel, mi por bira malo, mi por bai vakansi, tin diferente sirkunstansianan ku por tuma lugá ku mi no por kumpli. Te ora lokual no semper ta enkurashá e mèntornan. Nan tin kontak ku tur e otro mèntornan, anto e ora e idea ta ku bo mes ta buska ken ta bai val in pa bo. Anto na momento ku ègt esaki no por tuma lugá, e ora nan ta avisá nos di staf, anto nos ta tuma eigenlik e medidanan kon otro nos por yena tòg ku na momento ku mucha yama na e orario ei tin un persona pa kontestá e telefòn. Yeah. Ok. Nos ta tuma un break i aki rato nos ta bèk. Esnan ku tin pregunta 594 2400 puntra aki. Bo pregunta ta bon bini. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bèk ku Kimberly de Cuba. Di Telefon pa Hubentut buskando awo mas boluntario. Abo tambe por kontribuí. 594 2400. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea e famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. Yunan aventurero i maskotanan yen di energia no mester ta un problema. Ku nos seguro pa loke abo ta responsabel p'e, Liability Insurance, ta kubri daño na otro persona òf na propiedat kousá dor di abo, bo famia, yunan i asta bo maskotanan. Kuminsando for di sinkuenta florin pa aña pa un kobertura rònt di mundu. Bishitá portal punt myguardiangroup punt com pa kalkulá bo prima den tres minüt. Guardian Group Fatum, pa bo nos ta bai e extra mile. Sera bo seguro prome ku 30 di aprel ku chèns di gana i enjoy un bowling ku famia pa 10 persona. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebe or di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebe or di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Prome ku nos bai ne preguntanan di komunidat, oyentenan standby, bo por manda bo pregunta asina 594 2400 i a kaba nos di varios. Um, Kimberly, bo por duna e number ku nan mester yama of contact of e-mail pa bira un boluntario? Sí, na momento ku un hende ta interesá pa bira un voluntario e por manda nos un email na untresunaruba@gmail.com. Ta djis informá nos ku e ke bira un voluntario, nos ta mand'é un ya eigenlijk un kaminda ku e por yena su informashon. Anto una bes nos tin e informashon aki nos ta invit'é pa un entrevista tambe. Pa nos sera konosí ku e persona i wak si bèrdat e persona ta adekuá pa bira un voluntario. Por ehèmpel, si tin hende ku tin pregunta, nan por yama semper na ofisina ku ta 588 40 djesun. Nos ta ei na ofisina for di shete or i mei di mainta te ku seis or di atardi. Oké. Nos tin un pregunta ku a drenta aki. Aldrich, bon dia. Ta screen e boluntarionan? Sigur cu si. Nos tin diferente formanan con nos ta mira ken ta e voluntario, pero por ehempel, algo cu nos ta tuma hopi nota ta si por ehempel e persona ya tin experiencia cu mucha of hoben, por ehempel den scouting, den tremerdia, kisas un docente, tin diferente forma cu bo por ta den contact caba cu mucha y hoben, anto esakinan semper ta un pluspunt cerca nos. Eh, otro pregunta, bon dia, bon programa. Kasonan di suisidio a baha den 2023 ku boso sa? Ja, esaki ta eigenlijk hopi difícil pa bo bisa si a baha si of no. Pasobra bo tin ku bai wak basá riba datos. Anto, Boso sa haya yamada di e hóbennan ku ta bisa? Sigur ku si, sigur ku si. Um, un kos ami tin ku bisa, serka nos e yamadanan ku ta mas prank call of djis kombersá a baha i e yamadanan ku mas a subi ta yamadanan mas serio, sea suicidal thoughts of ku intento di suisidio of tin asta e pensamentu, eseinan ultimo añanan a subi serka nos, pero no solamente di eseinan, mental health en general diferente problemanan di mental health. Anto p'esei tambe ta importante pa nos tin un bon samenwerkingsprotocol ku diferente instancianan ku ta yuda ku e parti di mental health, pasobra nos ta haña yamadanan asina i no e yamadanan ku preguntanan hopi simpel. E kiko ta pasa ora boso identifiká un kaso asina? Wèl, e e parti ku mi semper tin ku menshoná, e e persona ku ta yama ta keda anónimo. No matter Ken e persona ta ni no matter kiko e kaso. Nos tin ku semper hunga ku e parti di kreatividat kon tòg nos por zòrg pa e persona haña e ayudo. P'esei tambe nos tin bon nos ta traha hopi bon ku diferente instansianan pero tambe semper nos ta zòrg pa nos tin e bon informashon por ehèmpel kon largo e wachtlijst ta. Pasobra na momento ku un mucha ta yama òf un hóben ta yama, nos tin ku dun'é informashon kompleto. No solamente tuma kontakt akinan nan ta bai yuda bo, no. E e momen na momento aki wachtlijst ta asina largo, kon gra kon grave bo kaso ta òf kon erg bo mester di e ayudo. Un kos tambe mi tin ku menshoná, no solamente nos ta haña e yamadanan aki di mucha. dushi hoben, pero nos tin varios adulto ku ta yama nos tambe pa esaki. Pa ki motibo anto? Pa kiko? Dus e e parti di mental health. Oh. Hasta suicidal thoughts of e momento ei un un anxiety hopi pisá. Un kos anos nunka no ta sera e telefon pa ningun persona, nos ta dun'é si e informashon korekto unda bo mester haña e ayudo. Por ehèmpel, tin ora mayornan ta yama nos, nos ta informá nan, tin tienda di edukashon, esei ta eigenlijk e liña di telefon pa e mayor. Na momento ku nos tin por ehèmpel un adulto di tersera edat tambe nos ta informá ku tin un liña di telefon pa nan, pero semper nos ta haña e mesun reakshon ku, si, mi sa kaba di nan, pero Tòg mi kier e ayudo serka boso. Tin par di nan ta asta bisa nos, por ehèmpel, Mi a yega di wòrdu yudá kaba serka boso, mi a gusta esaki, p'esei mi t'ei un biaha mas. Oh, tremendo. Sí, sí. Ya, ya, hopi bon. I ya anos eigenlijk nos no sa ku ta e mesun persona, pasobra Ya. e ta anónimo. Ya. Dus, sí. Boso ta atendé kasonan di famia? Pregunta. Kasonan di famia, por ehèmpel? Mi, mi ta imaginá loke henter un famia tin un problema. Boso ta verwijs un otro kaminda? Wèl, por ehèmpel, nos a yega haña yamada, por ehèmpel, un mayor ku ta bisa mi tin problema aki ku mi yu, kiko mi por hasi? Nos ta informá e mayor, manera mi a menshoná kaba, dus ku tin tienda di edukashon, ya e mayor tambe ta haña asistensia i nos ta bisa e mayor e momento ei, Bisa bo yu di nos liña di telefon laga e mes yama. Yeah. Locual nos nunca no ta haci ta um, pasa mi cu bo yu na telefon. Bin mi ta papia cune. No. Esey na ningun momento paso niun mucha no mester sinti su mes forsa pa papia cu nos. Semper nos ta bisa e mayor informa bo yu cu nos ta existi, dun'e informacion y laga e mes yama nos. Yeah. Tin ora e sa pasa cu e mayor ta informa e yu y e yu ta bisa si, mi ta papia cu nan. To nos ta papia ku e e yu di biaha, wak kiko por ta e situashon, kisas duna konseho unda tur nan por haña ayudo, pero nos nunka no ta bisa ningun mayor, no bin pasa mi kuné, no, esaki si no. Bo tabata menshoná bullying awor, Kimberly, dus tentamentu. E e ta kondusí na dado momento un hóben ya ku e por e e por bai sufri di problema di salud mental tambe. I bo a bisa ku esei a oumentá e ta último tempu. Na skol, na kas, den bario, ke bo por bisa di esei? Muchu hòmber, muchu muhénan, kon kon tentamentu ta ta yega na su ekstremo? Oke, e promé kos ku mi kier a koregí, Aldrich, tin un diferensia entre tenta i tèr. Tenta ta locual cu nos ta haci cu nos amistad, un joke pa nos tur hari. Pero na momento cu nos ta papia di ter, cual ta bullying, esey ta na momento cu ami ta mal usa mi poder, sea mi poder cu mi ta ban bisa vlot cu diferente palabra, of mi ta un persona cu mi curpa ta grandi, enton mi por usa mi parti fisico. Dus Na momento ku nos ta papia di ter ta un persona ku ta mal usa su poder pa hasi dolor na otro. Lokual ku nos tin di di papia tambe hopi importante, nos ta wak un diferensia entre hende hòmber i hende muhé. Un hende muhé hopi mas fásil no ta bai usa su parti físiko kompará ku un hende hòmber. Un hende muhé hopi biaha nan ta usa diferente otro manera di di ter. Nos ta konosé kuater forma di ter, e termento físiko, e termento verbal, termento emoshonal i tambe esun di cyberbullying, ke men riba e mundu sibernétiko. E hende hòmber usually ta usa esun e parti físiko, e hende muhé hopi biaha ta sea verbal òf emoshonal. Anto e parti di social media esei hopi biaha ta dificil pa bo sa si ta hende homber of hende muhe mirando cu ya hopi biaha nan ta usa fake account cu tur esakinan dus esei ta dificil pa bo midi. Locual mi tin di bisa si nos sa di casonan caminda cu bullying a pone cu un persona a bay den un den un mental health hopi negativo. Eseinan ta yega serka nos tambe, e yamadanan aki, pero tambe ora nos ta bai skol. Hopi biaha nos ta bezig ku un charla. Charlanan aki semper ta preventivo, anto bo ta haña ku na final di e charla muchanan ta bin aserká nos òf hóbennan ta bin aserká nos, Jufrou òf meneer, mi a pasa den esaki, e muchanan a hasi esaki, mi a hasi esaki kaba, pero nada. Dus nos ta haña eseinan tambe. Na momento ei e persona no ta anónimo mas, pero nos no ta bai trata e kaso. Lokual ku nos ta bai hasi momento ei ta dun'é konseho kiko si e por hasi i semper konseh'é tambe ke por yama un trisun pa asina e ta anónimo i nos tòg por yud'é sin ku nos sa eigenlik ken e persona ta. Esei nunka no ta importante pa nos. Oké. Kuantu boluntario boso mester p'e aña aki? Nos semper ta open pa as much as possible. Mi tin di bisa aña pasá nos ta ta tin un grupo. Basta grandi, esei a hasi nos hopi contento. Dicon? Pasobra hopi biaha bo ta ripara durante training dor cu ta asina intensivo, hopi biaha hendenan ta cay afo. No solamente dor cu e ta dies anochi, pero tin topico cu como persona kisas abo a pasa den cierto cosnan bo no a traha riba dje, anto na momento di e training e por bin dilanti cu bo ta bisa no, mi no ta cla pa algo asina. Dus door di esei a nos ta hopi open pa as, as much as possible ku, ku ta desea di, di bira voluntario serka nos ta welcome. Ok. Well, Kimberly, masha danki pa tur informacionnan. Algo mas por me conocer? Ja, e único cos mi kier a recorda con e personanan por aplica si nan ta desea di bira voluntario serka nos, por manda nos un email na 131 aruba at gmail dot com y si ta desea di yama nos oficina por yama na 588 40 diesun. Ok. Kimberly de Cuba, trahadó social di Telefon pa Hubentud awe den entrevista di dia.